Dans les eaux douces d'Eurasie évolue depuis des siècles une silhouette familière. C'est la carpe commune, modeste habitante du monde du silence. Sous la surface, elle glisse librement dans l'ombre, indifférente au regard. Reconnaissable à sa bouche charnue, ornée de 4 barbillons sensitifs, opportunistes et omnivores, elle sonde le fond pour y dénicher insectes, petits crustacés et végétaux. Parmi les plus connus, la carpe miroir est reconnaissable à ses grandes écailles, dispersées sur le corps. La carpe cuir, dont la peau lisse et brillante, presque entièrement dépourvue d'écailles, évoque celle du cuir. La carpe amour blanc, qui se distingue des autres par son long corps élancé et recouvert de petites écailles. La femelle, aux formes plus massives et arrondies, se distingue du mâle plus élancé. Sous cette apparence paisible se cache pourtant une véritable force tranquille, qui endure les rigueurs des saisons et des eaux pauvres en oxygène. Quand l'hiver endort la rivière, son métabolisme ralentit, elle entre en léthargie et se contente du strict minimum pour survivre. Puis, au printemps, elle renaît, libérant des milliers d'œufs que le mâle, aussitôt, féconde, perpétuant ainsi un cycle ancestral. Son principal prédateur n'est pas un animal, mais le pêcheur qui la capture, non par nécessité, mais par défi. Car si elle n'est pas hameçonnée ou meurtrie dans sa chair, la carpe commune peut atteindre plus d'1 mètre de long, dépasser les 30 kilos et vivre plus de 70 ans. Ailleurs pourtant, une cousine issue de la même lignée a connu un destin bien différent. C'est la carpe koi. Introduite au Japon au XIXe siècle, elle s'est vite imposée comme un symbole de persévérance et de réussite. Élevée pour sa beauté éclatante et lumineuse, elle est devenue un véritable joyau vivant des jardins japonais. Elle appartient à une grande famille comptant plus de 150 variétés différentes qui arborent une riche diversité de couleurs, dont les nuances déterminent sa rareté et sa valeur. Parmi les plus célèbres, on trouve la kohaku, parée de blanc pur et de rouge impérial. Elle incarne la noblesse, c'est la reine intemporelle des bassins d'ornement. La showa, aux reflets de porcelaine, de rouge et de noir, évoque l'harmonie parfaite des couleurs sacrées. La tancho, d'une blancheur parfaite avec un unique disque rouge, rappelle le noble symbole du Japon.
Les beaux jardins où elle évolue sont façonnés patiemment par le passage des jours, des mois, des années. Ce décor millimétré semble immuable. Chaque pierre patinée par l'eau, chaque monument, statue ou symbole mythique décoré d'écrins de verdure concourt à une harmonie parfaite. Ici, l'instant présent est suspendu, fragile. Le temps s'efface, laissant place à l'éternité. La carpe koi prospère en eau calme et bien oxygénée. La recherche de nourriture n'existe plus. L'homme lui offre des granulés spécialement sélectionnés pour une croissance régulière et le développement de couleurs éclatantes au fil des générations. Alors que tout semble paisible, le héron cendré, attiré par les mouvements lents des koi, chasse et peut, en quelques minutes, anéantir des années de sélection et d'investissement. Entre la carpe commune et la carpe koi, il y a deux mondes, deux destinées, où la banalité et la splendeur se côtoient, partageant le même héritage. La première, libre, évolue humblement dans l'ombre mouvante des rivières. La seconde, captive, étincelle, exhibée dans un monde sculpté par l'homme. Mais, sous l'eau, où les reflets effleurent le silence, chacune poursuit sa voie.